Good morning. Ah, good morning. Happy na yan. Happy ikaw? Ha? Happy? Happy na yan. Happy na. Happy ikaw. Kaya nakarga ikaw? Ha? Inkarga ikaw ni ate? Ha? Inkarga ikaw ni ate? Ano? Inkarga? Nakarga yan ni ate naman. Talaga nakulkul na yan. Ha, nakulkul na ikaw. Nakulkul na. Good morning. Good morning man doon sa bibi na maganda. Hoy. Good morning. Good morning. Which na? Good morning. Good morning. Yan sa bibi na nagkukulkul mo. Good morning. Yan na. Good morning, Sandria. Good morning. Handa ikaw? Ha? Nakalang na ikaw ni ate? Ha? Nakalang na ikaw? Shhh! Nakalang na ikaw? Tama na.